Ta asina ku den kuadro di e proyektonan di renovashon di bo bario, nos tabata tin un debate ku Parlamento, unda ku Parlamento a bisa nos atraves di un moshon ku e barionan tin fasilidatnan deportivo òf rekreashonal òf proyektonan soshal unda ku e timnan òf klupnan lo mester haya tambe un ayudo den henter e parti di embeyecimento di e barionan. Y asina ey a pasa un mocion pa e barionan di pabou di Oranjestad, a pasa un mocion unda a ser dicidi cu River Plate, Aruba Junior, RCA y de Trupialen ta cuatro di e clubnan y asociacionnan cu nos mester yuda como gobierno den cuadro di henter e proyecto di bo bario. Nos a haci caba de Trupialen cu a ser termina y awor aki nos ta bezig cu esun di River Plate y despues nos lo haci Aruba Junior y RCA den e proximo añanan. Esaki ta un proyecto cu sigur tin su meritonan den e bario. Hopi di e muchanan di e bario aki a siña un futbol kinan. Mi mes a scop un dos bala aki riba nan. Mi por bisa cu mi a scopi bon, pero anyway. E parti di educa e muchanan a traves di deporte ta hopi importante den henter e proyecto di bo bario, tanto e parti social como e parti di infrastructura. P'esey nos ta contento na e momento cu a haya aprobacion di e proyecto aki, un proyecto di mas di un miyon florin cu ta kedando una beyesa. Esaki ta e prome fase y despues River Plate mes lo sigui cu e otro fasenan di por ehempel e cancha y e cura. Nos tin cu bisa cu nos ta contento con e trabou ta bayendo. Den e proximo dianan nos lo keda cla cu esaki, e ora ey nos por dun'e na River Plate y nan por sigui haci nan trabou e ora ey. Si bo mira rond den e bario, nos a haci caba Madiki fase uno y fase dos. Nos ta bezig na Bushiri, cual nos bishita un bes akinan. Despues nos lo bay cu fase tres di Madiki cu ta kedando cla. Y asina ey poco poco nos lo yega den Rancho y nos caba e proyectonan rond di Oranjestad. Dus contento hunto cu Minister President pa nos por haci un bishita awe na River Plate pa nos wak con e proyecto ta bayendo y pa nos inspecciona hunto cu DOA, Infrateam y tur esunnan cu ta trahando ariba e proyecto aki. Hopi di e proyectonan ta bini di FDA, fondonan di bario di FDA, y den parti di e proyectonan aki nos ta pone di nos mesun begroting cierto sumanan pa aña pa e proyectonan asina aki. Dus ta un combinacion entre FDA y begroting di pais Aruba.